Unu teki un big up, unu abi big eye, mi e taki nanga unu. A taki fu a meid dati, mi sabi taki bun furu fu un leki umasma, un dyompo piki taki a meid abi leti, abi leti ai. A abi leti, ma un teki en voorzichtig, efu un wani wan bun libi, un no hasti baka a libi. Moniman lai san un pori, ma un no lon baka den moniman. Meki a moniman lon na yu baka. Meki wan moniman lon na yu baka. No go snapu, dan yu e si a man e psa yu ede, dan yu e luku taki a boi dati yongu, of a man dati yongu, a boi dati yongu, a man dati. Ala leisi te yu si yu e luku a man, a man srefi e luku yu taki, a man disi e luku luku mi yongu. Yu no feni wan bun sani fu a man. Waka kon netjes, meki a man spiti na yu tapu. Èn te a man spiti na yu tapu, koti skin gi a man leki yu no abi a man fanowdu, fosi a man doro pe a e go. Dan a man o si yu leki wan bun meid. Ma efu a man spiti na yu tapu, dan yu drai go direct toch. A man srefi o bereken taki na so yu e drai go na ala sei. Yu mus koti skin, mi leki wan stratiman e taigi yu, koti skin. Winsi na misrefi.